Hello, hello! What's up, what's up? Sa aton mga nini, tuto kag inday, kag sa mga scholar ni nanay kag ni tatay. Welcome to Team Kanate! Hello! So sa aton lesson number 4, solve naman naton ang aton nga quadratic equations by factoring. Sa pag-solve sa aton quadratic equations by factoring, kinahanglan naton sa aton mga steps. So number 1, kung hindi pa siya na-transform ang aton nga quadratic equation sa standard form, i-standard form tagid siya. Ikaduha, i-factor naton ang aton nga expression. Ikatatlo, i-apply na naton ang ginatawag naton nga zero product property. Set naton ang kada factor sa quadratic nga ina nga expression equal to 0. So ano ang zero product property? Ari lang iya nga definition. So kung ang product sa two real numbers is 0, so either one or either of the two is equal to 0 or both numbers are equal to 0. So may condition lang kita diri if and only if A is equals to 0 or B is equals to 0. So aton nga step number 4, isolve na naton ang aton nga resulting equation. Equal nato na siya sa 0 gamit ang zero product property. And number 5, pinaka-importante man ini siya. So always check your answer. Check the values of the variable na nakuha nimo or ang answer nimo. Substitute nimo sa original nga equation. So may ara kita examples. So may duwa kita diri nga prepare nga examples. So example number 1. So, yung mo makita nga hindi siya naka-standard form. So, make sure nga ang one side sa equation is equal to 0. Nga before ka mag-apply sa zero product property. So, i-transform natin na siya into its standard form. Okay? So, kabalo naman ka mo paano himo ina sa standard form in a form of ax squared plus bx plus c equals to 0. So karon ari na ang aton nga expression, ang aton nga equation. So i-transform or i-factor na naton ang left side. So mag-factor ka, tanawon mo gid ang imo nga constant term kag ang middle or ang linear term nimo diri, coefficients ang linear term mo. So 8. So may x squared ka man diri. So butang ka na nga daan sang x. And ano nga number? Na kung i-times mo siya, equal siya sa 8. Kag i-plus or i-minus mo siya, equal siya sa negative 6x. So may ara kita nga negative 4 and ang aton nga minus 2. Okay? So paano? So pwede ka kagamit sang FOIL method. So try nato na kung magpareha siya. So x squared minus 2x minus 4x positive 8. So this is or like terms ina siya. So x squared minus 6x plus 8. So injecto ang aton nga factor. Okay? So now we will apply the zero product property. I-equate naton ang kada term sa 0. We'll get x minus 4 first equal to 0 and x is equals to 4. Kuanta naman ang ini nga side or ang ini nga term. X minus 2, i-equate natin siya sa 0. So, x is equal to 2. Okay? So, may answer na kita nga duwa sa aton nga equation. So, step number 5, always check the values of the variable. So, i-check natin if our answer is correct. So, to check, so at x is equals to 4. So, i-substitute natin siya sa iyang original nga equation. So, i-substitute ang values ng x which is 4. So, 4 squared minus 6 times 4 equal to negative 8. So, 4 times 4 is 16 minus 24 equals to negative 8. 16 minus 24 is negative 8 and negative 8. So, both sa lingon, check equal ang aton nga left and right side. Check naman naton kung ang x nimo is equals to 2. So, sa imo original na equation, okay, so substitute your x and 2 and perform the operations. 4 minus 12 equals to negative 8. So 4 minus 12 is equal to negative 8 and this is equal to negative 8. So our answer is x equals to 4 and x equals to
2. That is for example number 1. So proceed kita sa aton example number 2. So kinalain-lain nato ni example para makabalo ka mo kung paano ina siya obrahon or i-perform ang operation. So first, isolve naton ang the square of binomial. I-expand naton para mahimo naton siya sa standard form. So pwede mo man na siya magamit nga i-FOIL method mo siya kung doon na budlayan ka kid. O diba? So square of binomial, pwede mo siya maamusin or na ang square sa first term and twice the product of the first and the last term and the square of the last term. So i-FOIL na lang natin para nabalaan mo na siya. So x squared plus 2x plus 2x plus 4 equals 9. So this is, or these are like terms. So x squared plus 4x plus 4 equals 9. So kinahanglan ng aton nga right side equal siya sa 0. Ma-perform naman kita dira sa ginatawag naton nga addition or subtraction property of equality. So ang 9 or transpose nga before mga math terms nga ginagamit naton. So plus 4. Okay. So these are constant nga pwede naton ma-combine. Simplify. 4 minus 9 is negative 5. Okay. So karon i-factor ta na ang aton yung left side. So number nga kung times mo tara siya sa iya nga upod equal siya sa constant 5 is we have pwede kita abutan dari 5 and 1, di ba? So negative and positive 5 so equals to 0. I-check natin kung sakto man siya. So FOIL method, so x squared plus 5x minus x minus 5. So x squared plus 4x minus 5. So insakto ang aton nga factor. So i-apply ta na ang zero product property naton. So equate naton ang isa ka term or expressions naton sa 0. So x is equals to 1. Your x plus 5 equals to 0. So x is equals to negative 5. And step number 5, check always your values or your answer. So to check, again, so at x is equals to 1. So what is our original equation? So we have x plus 2 squared. So dapat equal siya sa 9. Substitute the value of x, which is 1, plus 2 raised to 2 equals to 9. 1 plus 2 is 3, raised to 2 is 9. So 3 times 3 is 9. So equal siya sa 9. So proceed kita sa x, which is negative 5. Proceed with the equation or your original equation. So negative 5 and substitute x equals to 9. Negative 5 plus 3 plus 2 is negative 3. You raised negative 3 sa 2. So 9. So we have correct answers. So our answers are x equals to negative 5 and x is equals to 1. So amo lang ina ang matag natin nga examples para sa factoring method natin sa quadratic equation. So see you next lesson. So lesson number 5. Goodbye.